Күндү улууспут культура эйгэтин бары үлэһиттэрэ, ветераннара, күн бүгүн улууска культура сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт, эһигини барыгытын улууска культура отдела төрүттэммитэ 75 сылынан, ону таһынан кулун тутар 25 күнүгэр ыытыллар Россия үрдүнэн культура үлэһитин күнүнэн Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын профсоюһун бары үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Культура үлэһитин күнүн көрсө биһиги улууска кулун тутар 22 күнүттэн кулун тутар 31 күнүгэр дылы культура декадатын биллэрдибит. Бу декада чэрчитинэн улуус бары нэһилиэктэринэн улуус бары олохтоохторун хабар сыаллаах-соруктаах араас өрүттээх тэрээһиннэр тэриллэн ыытыллыахтара. Манна улууспут олохтоохторо бары активнайдык кыттын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Улууспутугар культура отдела тэриллибитэ 75 сылын бэлиэтиир сыаллаах-соруктаах анал былаан туруоруллан уонна оттон биһиги ветераннарбыт өр сыллаах туруорсуулара күн бүгүн культура хайысхатыгар үлэлии сылдьар дьоммут-сэргэбит өр сыллаах кэтэһиилэрэ ыра санаа буолбут Культура Усть-Алданского улууса истоки и современность диэн үрдэ үчүгэй кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэ таххыытыгар биһиги өр сылларга эппитим курдук үлэлэһэммит, туруорсаммыт, ону улууспут салалтата үрдэ үчүгэйдик өйөөн, үп-харчы көрөн, бүгүн бу кинигэбит сүрэхтэниитин биһиги долгуйа күүтэ олоробут. Кинигэбит бу культура үлэһитин күнүгүн күнүн көрсө кулун тутар 25 күнүгэр ветераннарбыт күн бүгүн улуус культуратын хайдытыр үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбит ортолоругар сүрэхтэниэҕэ. Ону таһынан кулун тутар 26 күнүгэр биһиги күн бүгүн культура хайдытыр үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбитин мунньаммыт улахан торжественнай тэрээһини тэрийэн ыытыахпыт. Инники былааннарга тохтуур ыыппыллахха, биһиги оттон саамай улахан сыал-сорук быһыытынан бу 2022 сылга Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах, ону таһынан ахсыс спортивнай оонньуулар биһиги улууспутугар ыытыллалларынан сүрүн күүспүт барыта сыалбыт-сорукпут ол тула түмүллэн күн бүгүн үлэ-хамнас бара турар. Манна биһиги улууспут бары олохтоохторун түмэ тардаммыт, үрдээх үчүгэй тэрээһини тэрийэн ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Уонна оттон элбэх тутуулар, саҥа объектар тутуллуохтара. Бу оонньуулары көрсө Тойон Мүрү культура киинэ тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Ону таһынан биһиги культура национальнай бырайыак чэрчитинэн элбэх өрөмүөннэри, тутуулары ыытары былаанныы сылдьабыт. Онон улууспут дьоно-сэргэтэ күн бүгүн культура сайдыытыгар үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрбит, ветераннарбыт, эһигини өссө төгүл бу культура үлэһитин күнэ кэлбитинэн уонна улууска культура отдела тэриллибитэ 75 сыллаах үбүлүөйдээх сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын тус олоххутугар дьолу, оргуну, доруобуйаны.